Kardong pini news pas karbiang ng birta thanjibang nilisani somjalening lengpi aprangsi birta dipipen arjuitha. Central Pen State sponsor scheme ke doan akan claim pamimi pulotet bil khang nang jipu KEC PWC atom pinpura loka pajerdam. Forlen atawar longle ahenfu mate beneficiary bank inkoira pho atuma phan putihini sose check CM Tuliram Ronghang arideng kapajir pon. Heruni penjir gendeng kacheleng amreng PWD atolong aningkan bang taming Teheno Ulukunci PWD IBK Hemkang Samasonsi Pamandet. Ministry of Road Transport and Highway a guideline ateng Karbianglong Autonomous Council kiparlu Jasemet PWD Department pen kedeng Central Pen State Sponsor Scheme kedoan rongatok anu kaselam asai claim pa mepen mesen nangji lapen jongsi ki claim asai ke oi lapen alia phan matha chot pulote ki claim anam mate bill pilong le pura Karbianglong Against Corruption Public Awareness Committee atum pinpura lo ki pajirdam Karbianglong atok anu along Central Pen State Sponsor Scheme amokha kedoan kami claim asai ke oi puthak penangan hekonlong lo asi lahai asai ke oi puthak militum Karbianglong PWD Department Additional Chief Engineer Karbianglong Autonomous Council Principal Secretary ang parta competent authority at tumaphan militum as per Ministry of Road and Transport Highway Quality Control June Government of India guideline teng pen kam seklem ponang hiposi militum top jir pen lo pachini lo la pen ang parta ning chit helo ye kam ke kidam tang kami claim kita mamu kecok cikil liya mu doan sistemi buthot cilang pon pamisi kami claim pon pamisi posumin cikelo asiko jongsi quality control avedet lo kami claim masai oil lag lo lote payment mo khas tami into nai posumin militum Karbianglong Against Corruption intent sini ripadikrim ateng itu government guideline ateng jongsi department atum da claim confident lo ba contractor atum system la pate pek der lo pulota te further legal step mate higher authority atum panele tumta higher authority dokogo posi pachini nang kokpola sabthak News Text Report News Fast Karbianglong Phuluni Revenue Circle ke parlo dokmuka pen loring thepia dak bang inkoira pho atum along le Forlen National Highway 29 Sector 3 ke parlo pon ahem phu atum aphan Pini Council asai hem along CM Tuliram Ronghang arideng pen check kiron pon bang inkoira pho beneficiary ang bong pen compensation pangrumpet pen sikakuti hinira suri throk lapen pharo sir kepra hok kep atangka achek pipa jirponlo pinpur me forlen atowar dokmoka pen loring thepi section road pen amen lake bongsitaro sedeng terang dhoniram timung Dilip Singh be Tara Singh Rongpi, Deuri Rongpi, Dhoniram Rongpi, Ratul Rongpi, Moja Singh Ronghang, Sarkang Thim Ronghang, Krishna Rongpi, Loren Rongpi, Sanjay Rongpi, Sima Basumatari, Mahat Basumatari, Dor Singh Terang, Hemari Rongpi, Chesong Rongpi, Chandra Singh Rongpi, Homsera Ingtipi, Sonaram Boro, Tarun Chandra Basumatari, Shyam Sundar Singh, Dharendra Basumatari, Baikundha Das Atum Henlo Bang Somai Along EM Amar Singh Tiso Pen Chenglong EM MAC Secretaries Atum Chetongdun News Desk Report News Fast Karbianglong Kheruni Penjiri Kindeng ada kacilenga towar amreng PWD adolong kaheno phere meme anpin bangso adolong kedamtang Surihini ra crazer cap aningkan jutpopo malomsi kasalok pon langbon setami ningkan pleng play ako kahing no pon thuathe aningkan wangta repairing asaile deng pon setami contractor atum ale kachu en ajok ador kijum hek atheng pi pen kasemar pon ajok si kedona theng pi anta thu edlo lapen chebeng thai si ingkok krungkrang si dolo bangso towar karbiarat atum chot kali non ningkrenga porke angtan pen setami piknik aphan kiwang atum do pik pik khangjang lapen
ke wang atum an setame towar lapen bangso adolong aphan aning kan wang le wang setame ke me thek pon long le pu ka chethan atum si ke ong lasila puson bang nang chethan long set ke chetherak me puta tebok terai aradatum chethan pon Lasi Prabjin Pen Kheruni PWD Subdivision PWD in Charge EM Horen Singh Bay MP Lapen Jasemet Local MAC Rina Terang P Setami Kachelangdun Akinang Sot Puta Jongpon Athe Bangso Adolong Kahenu Pen Ajok Beha Be Par Kachoklematum Hormu Hortar ke Pon Kewan Anta Aning Kokchire E Nang Dokok Titi Puta Ningjehur Jengkha Pen Pobitro Kathar News Fast Karbi Anglong West Karbi Anglong Amri constituency ke Parlo Ulukunchi Along Kedo PWD IB ahem Pangram Susi hem kang samason si pinchong det ningkan kep aprang labangso IB Kim Rang Ponlo bon setami non puanta bangso IB hor kijun duma kimong lapen kahe nuasai akam ki klem adim asonsi thekdam longlo tangte bangso IB ahok penta klem petang pon peloma lasonsi Amri constituency arlo Karbi Anglong Autonomous Council pen kilang pangkriver bompoma ningkan kep aprang bangso IB ko an lone ke me radatum tame kachingki chingwai pen chenglok asona akam kapadoke joyke popu setame pinyarni lason nang pinchong detke pinang an radatum aning ke oi dolo PWD IB pen ajok pinang an radatum akam pidolonglo lapen ihin pen kedam kewang kedo kedam ajo kesang anta ake joy kedo setame non ke amria pirthe wanglote ajo ke sanglok athai anta ave tanglo lason si angtan pen ke wang atum tame Karbi Anglong along ri aphan aprang anat kengkam kachijor thekpon long le pusi ning arlo doverpo lapen lason si nang plang bomlo mate nang plang bompo lasi non ke khi bom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Lapen PWD in charge Atum Tami Prabjin Pen Labangso Ahem Kepatang GC Radatum Chonghong Prong Lo Lapen Labangso Kachonghong Prong Aputhak Rat Akimang Ason Kepachun Thekji Aphansi Aning Chithirin Tilo Umpanai Pen David Singh Teron News Fast Karbi Anglong Pini hanjang langso don surya klamlong Karbi Sengkan kimi katalon pon jephan mai kapado Protap Singh rong parpen mai chari ponsi mai ke phalam the Rup Singh rong pipen parju lapen aluhi kachetong dun abarim EM Jivan Chandra Pathak Rat Asai Klembang Jona Singh Phangchu abarim EM Rajendra Rongpi Rat Asai Klembang Kang Therbe Rat Asai Klembang Ben Singh Timung Pencenglok Kethe Kiding Atum Chetong Dun Si Mayalong RD Pidun Karbi Sengkan kimi aningkan bang ason thot pining lithot sita katalon ponjia phan chedon sarpen kewangji thang niphai ECR ni donsuri aklamalongsi katalon pon pupusi cheparai pon hanjang langsu pen Bisnu Lekthi News Fast Karbi Anglong Kheroni adung midil langme piba saing ti hem pini an nithom ke chok hachakekan bangsolong lukhi kiplang pen chenglok sokbui sokpam Sokroi kijutsi aning besi hachakikan padopon bang solong arnamaphan kachiki ponke lukhi keplang inglong arlok langroi langjeng jimtim arnam aphan hirdume chohang pon alang litum kaning jipon arju iksinang piniani ke yo dar ne kur ne yonatum e bang ajeng along aroi long wilukhi chelukhi nang ki tonsi e bang wilukhi chelukhi bang e buchenu na ba chendu bu chewano bak chewang timlong imelong lasi tinang lipet inang lipet lasi pinyani piyo ne kuru ne nang dun kolar na dun kuru keman kolar man ne hello lasi kuru abang kolar abang ke men munta ne sing ti la hello ta na than ko ajeng aroi long dan ang peneng long arlo la pe than dak dak cheng lahap apa ke krong alat tim aduari dim ke hang pen ke tim ani pen dalokhi Kheroni pen Ran Singh Teron News Fast Karbi Anglong Pinini Phai Cracer Cap ar Koya Chiklo Surhini Ra Inkoi Raisi Arnam Langpi Along Karbi Lamet Amai Ningkan Esek Amai Pi Penap Atheke ar Koi Ni Phai Inkoi Arni Por Phai Cap Apor Malom Pen Pangcheng Ponpo
labangso ningkan esek amai pike nithom aphansi pedoponji lapen lamet lamchong kapang tang lapen kapangcho apharmansi bidi chepachoy seroi lapen chethan chimum ponji lason si ason hirjir ke hir lamjir ke tokpen chenglok ason kachepateta pedoponji kechengsi arni ke ada porphai kep apor malompen donri kangpu kelan kangpu hithi kangpu hamren kangpu pen chenglok ason doan kangpu pon pensi labangso alamet amai pi pangcheng ponji langche thingpen sarbinong timung news fast Karbianglong non malong sophan birtang tonsina. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Dipu, Main Market, Karbianglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Birtatang tonpen nang chirui chulo. Nijang Karbianglong District Kheroni Range Forest Sangkangalu non malom John Phokep Sose Ingnam Ingnarahur Ingnamajo Kido Kithak Athai Kawipen Mithang Apok Kachpang Reng Nangji Aparman Munit Kido Anglum Ajo Wangsi Mentu Neke Munidaphan Ingnam Ingnar Katengkheng Mentu Neke Hemrit Kipri Lapen Mentu Neke Rataton Katikitang Sokhan Nok Kapanahokpi Lapuson Non Puarnianta Ington Telang Lapuson si patuwili thottami kanya rongpi tiplong arong lapen hunmi langsu heihui arong along patuwe aju jirlo apor malom John Phokep Sosi duji ingnamingnar ahur tudam paksi don kep ahem panahok pon bangso kisungalam arjulong pen 7 number Kopili constituency AVDC chairman Baburam Rongphar Nijang Karbianglong district BJP Secretary Bari BP Lapen BJYM Secretary Socheng Tiso Atum Hubri Damsi Edon Pen Pekar Paknini Rondam Jengkhapen Povitro Kathar News Fast Karbianglong West Karbianglong Amri constituency ke parlo Presbyterian Church Arisonimso amai Umsowai Model Branch Pen Pater Piponsi Kechengsi Angdeng Amri Ahawar Inter Church Football Tournament Pangcheng Pontanglo Manpeng Pen Kachetongdun Reverend Arjunas Phangcho Moderator KAPCS Reverend Brensley Timu Mondulia Kehoy Orivel Terang Dilip Hanse Glorian Hanse Priyan Khimdit Monduli Asar Harlinson Ronghi Karbi Honghari Youth Association Amaipu Winchester Inti ASA President Kalyana Timung Sorkari Gambora Atum Aliralon Kedoji Aphan Ahirjume Pidunlo Labangso Apum Konglong Kapathu Poncheng Lake Lowai Amsi Catholic Church Lapen Sacred Heart Catholic Church Punduri Makha Angbongsi Chepate Ponlo Chepate Ponbomsi Lowai Amsi Catholic Church Atum 4/2 goal Thaponsi Chepahai Ponlo Umpanai Pen David Singteron News Fast Karbianglong Pinia birta lansi pajut iklo domi thakme kardom